Masat 7 daba ginra, Hpare hpyen yen dabang hta shanu nga ai mung sha ni gaw, lai wa sai 2020 ning kaw nna COVID-19 ana zinli a majaw, galaw lu galaw sha kun rai du shalai ai lam ni, ya aten du hkra yak hkak dut dang nga ai lam chye lu ai. Lai wa sai aten ni hta gaw, Hpare ginra masha ni hte hpyen yen mung masha ni gaw, kawa wuding kran nna, Miwa hkran de du shalai ai re hte, COVID-19 ana zinli a majaw, Miwa hkran lam pat mat ai majaw, kun rai htaw shalai la ai lam ni mung, mi na zawn wang lu wang lang n mai galaw ai hte, kun rai manu grai tsaw jat wa nna, mung masha ni yak hkak jam jau nga ai lam, Hpare hpyen yen dabang up salang kaba Shi Chyang Zau Zung tsun dan ai kaw na chye lu ai. Ya aten, Hpare hpyen yen mung masha nkau gaw, Pangwa ginra na, ga sau dabang ni hta bungli galaw nna, dinghku kaja madi shadaw nga ma ai hpe mung chye lu ai. Hpare hpyen yen dabang hta, Myen hpyen gumshem ni gaw mungdan daru magam ahkang aya zing madu la kau nna, mungdan kata masa shut shanut wa nna, shinggyim karum ningtum uhpung uhpawng nkau, bungli hkring nna, karum ntum n lu jaw mat ai majaw, February shata kaw nna April shata du hkra, myit tsa karum ntum hpung ni, n-gu malu masha karum ntum jaw na matu, hkyen lajang da ai re hpe mung, dabang up matut tsun dan ai kaw na chye lu ai. Hpare hpyen yen dabang hta ya aten htinggaw 165 nga ai lam hpe mung matut chye lu ai.